Azul fell-awen, anṣuf yes-wen s aniwel n Sisi. Ass-a wwiɣ-awen-d aqfal, ad uqmeɣ aqfal n lleft. Heggaɣ-d daki yiwet n tmeqqunt. Qbel ad tt-lliɣ, slaleɣ-tt irkel. Ssardeɣ yakk iqerray akka weḥd-sent. Teẓram belli ma teqḍum lxeḍra, il faut toujours ad tessiridem. Ad s-tekksem aɣebbar, ddwa yellan fell-as. Donc, ilaq ad tessiridem kul yum qbel aqcar-is. Voilà, tura ddmeɣ-d yiwet n tmeqqunt kan. Kenwi ɛla ḥsab lɛyal. Ad tent-fruɣ yakk akka. Ad sqecreɣ daɣen tileftin-agi. Mbeɛd, sɛawdeɣ yakk tarda, ma tgezmeɣ, bien sûr. Ma tebɣuḍ, parce que zik, aqcar-is akka kan. Netta d aqcar-agi n zik i yelhan, i wakken ad s-tekkseḍ kan cwiṭ akka sufella kan. Parce que ayen yelhan, les vitamines-nni-ines akk tura atan deg uqcer n lfakya wala n lxeḍra. Ayen yelhan-ines akk atan da. Donc, ma yella tebɣam ayen yelhan, akka kan ad tesqecrem. Akka. S leɛqel kan, ad tekksem kan cwiṭ. Win yebɣan ad yesseqcer s lmus, ad yesseqcer n lxeḍra, ad yesseqcer. Ma ulac akkaki, nesseqcer. Nesseqcer n zik. At zik la tetten ala ayen yelhan, ala les vitamines. Ma lweqt-agi moderne, atan twalam. Bnadem n tura la yettabaɛ kan lbenna, ur yettwali ara ɣer ṣṣeḥḥa. Voilà, akka kan. Ad tneqqim yakk iferrawen. Voilà, tura ad tent-kemmleɣ yakul, ad d-uɣaleɣ ɣur-wen. Atan tura sqecreɣ-tent yakul. Ad sent-kkseɣ yakk aqerruy-agi, ma yella yerka, ad s-t-tekksem. Akka. Ulac, ssardeɣ-ten, mazal ad sen-ɛawdeɣ ma ad ten-gezmeɣ daɣen, ad ten-ssirdeɣ, parce que yettili cwiṭ n wakal gar iferrawen-agi. Akka. Ata. Ilaq ad yessired bnadem mliḥ, mliḥ lxeḍra n tura, parce que kullec ad xedmen s ddwa. Mačči am lxeḍra n zik. Akka. Tura ad gezmeɣ d'abord iferrawen, ad sen-rreɣ ad wwen. Ad ten-id-gezmeɣ. Ad tekksem yakk ayen yerkan. Atan, ad ten-tgezmem akka d irqaqen. Ḥemmleɣ ad negzum arqaq. Ad nuɣal ar lqut-agi n leḥcawec. D zik asmi ara tetten ur ttḥassan ara akka am nekni, am lweqt-agi. Lǧil n tura iḥemmel ala lbenna, ala lqut n berra. Tura ad t-gezmeɣ yakk, ad t-ssirdeɣ, ad t-rreɣ ad ifur. Ma tawḍem s iferrawen-agi imeqqranen, ineggura, akka, iwakken ur d-ttasen ara akka d iɣezfanen di tejɣudt, ma tamreḍ akkenni, gezmet akka, ur tebḍum akka, mbeɛd ad ternum daki akka, iwakken ad tebḍum tiferret ɣef sin, ɣef tlata, akka. Voilà. Waki i iḥeffaḍen imecṭuḥen, ama d aqcic ama d taqcict. Ma d lleft, akka kan tebḍum, ay tamecṭuḥt ɣef ṛebɛa. Iwakken ad tebḍum imurṣuyen imecṭuḥen kan. Yella win i iḥemmlen imurṣuyen imeqqranen, akken i iḥemmel kan. Voilà. Akka. Ad tezwirem ad tesfurem leḥcic, ad as-ternum mbeɛd, ad as-ternum lleft, parce que yettewwa belxef, yeshel i tiwwit. Akka kan ad tgezmem lleft. Ad rnuɣ i widen i iḥemmlen ifelfel, ulac aqfal mebla ifelfel iqerḥen. Nekk aql-i ad t-ssirdeɣ, ad t-serseɣ sufella n waki. Zik, parce que ad sfurruyen. Nekkini yeɛǧeb-iyi ufurru-agi ifelfel, xir n lqelyan, win i yebɣan ad t-icwi neɣ ad t-iqli, voilà. Mais nekk ḥemmleɣ ad t-sfurreɣ. Ad t-sfurreɣ, yettuɣal d aleqqaq, amzun-it netta d uqfal. Mulac, kul yiwen amek i iḥemmel ad t-iseww. Atan tura ddmeɣ-d leḥcic-agi, ad s-d-rnuɣ lleft, axaṭer leḥcic-agi tura iṣub. Atan daka ad d-rnuɣ tifelfelt. Mbeɛd ad t-ɣummeɣ akka. Mbeɛd ad d-uɣaleɣ ɣur-wen, ad wen-mleɣ seksu. Amek ara tessewwem seksu, mačči am abrid iɛeddan di seksu-nni deg yennayer. Ad wen-mleɣ amek ad tesfurrem seksu s la méthode akken i nesfurruy zik. Parce que asfurru-yagi iɛeddan i d awen-mliɣ di seksu deg yennayer, mliɣ-awen amek bnadem, ma yella iḥar neɣ ɣas ma ur tḥareḍ ara, ad t-id-tessewweḍ rapide, s waman irɣan, ad tesfurreḍ kan i ubrid. Ṣafi, akka abrid akka, wen-mleɣ amek ara tesfurrem asfurru n zik. Tura ad ddmeɣ daki seksu, atan. Daki, atan daki 400 grammes n seksu. Tura tarda tessirdeɣ. Atan. Ad tessirdeɣ akka ki sin iberdan. Ad smireɣ aman akka, atan twalam acu yeksa. Axaṭer waki n wexxam la ifetter, ad d-yekkat waḍu, ma yeqqar di berra, mačči kif kif am win n lluzin. Atan tura mi t-ssirdeɣ, ad t-id-smireɣ ɣer tseksut, ad yuddum, ad t-ǧǧeɣ ad yuddum seg waman, mbeɛd ad t-fesreɣ di tbaqit ad yakaw. Nekk aql-i ssardeɣ s waman isemmaḍen. La méthode-nni tamezwarut s waman irɣan. Ma d tura, akka ki la ten-sfurruy zik. I tid ur nessin ara ad sfurrent, akka. Ad yuddum, mbeɛd ad t-fesreɣ ad yakaw. Atan tura smareɣ-t-id ar tbaqit. Suqmeɣ zzit uzemmur, ad t-dehneɣ. Ad t-rreɣ ad ifur. Afurru amezwaru. Akka. Ad yedhen, ad ifur. Ma yili d arqaq am wakin-inu, ad t-sfureɣ sin iberdan. Ma yili d azuran, ad t-sfureɣ sin, tlata iberdan. Mbeɛd yeggra-d, samḥet-iyi, yeggra-d kul yiwen acḥal iberdan i la yesfuru seksu-s. Seksu n lluzin daɣen ilaq-as sin iberdan kan, axaṭer ur imḥiṣ ara. Ur tesfuriḍ ara aṭas, neɣ ma ulac ad yefsi. Ma d seksu n wexxam akka ki lefti, wexxam yemḥeṣ, akka. Tesfuriḍ sin ar tlata iberdan, ɛla ḥsab tuzert-ines. Atan tura ma yettfuru akka ki seksu, ad wen-d-mleɣ une astuce, ad yili ufus-nwen yekkaw, ad txedmem akka. Ma yella yedda-d akka ki ṣafi, mazal ur ifur ara. Mais bac ad tɛeqlem belli ifur, ilaq s d acu ad d-iddun deg ufus-nwen. Mbeɛd imaren yewwa. Atan tura ifur, kkseɣ-t-id, ad t-tsersem akka ki deg cḥaǧa akka ki ɛlayen cwiya, ad t-treḍmem. Ad tesmirem aman akka, aman isemmaḍen. Arma ffɣen-d seg ukessar. Ata, akka. Wagi d arḍam n seksu. Ad teǧǧem ad yuddum. Arma kfan seg-s waman, ad yuddum, ad t-tessekwem mbeɛd di tbaqit. Atan tura mi yuddam seg waman, aql-i lliɣ-t-id daki di tbaqit, ad yakaw, ad yecreb yakk aman-is. Akka. Ad yili semmeḍ cwiṭ. Mbeɛd ad t-dehneɣ s zzit uzemmur, ad s-rnuɣ lemleḥ, ad t-rreɣ ad d-ifur ihi wis sin iberdan. Bṣaḥ tura ilaq am ad ǧǧiɣ-t ad yakaw. Ilaq ad yakaw, ad yismiḍ. Amek ad t-rreɣ ad d-ifur wis sin iberdan. Atan tura ifur-d, kkseɣ-t-id. Tura akka ki yeḥma, attan tfelfelt-nni i sfurreɣ, attan taleqqaqt amzun-itt. Voilà. I wid i itetten ayen iqerḥen. Skud akka ki yeḥma seksu-yaki, ad s-d-rnuɣ waki. Ttuɣ ur d awen-d-nniɣ ara yiwet n lḥaǧa. Nekkini ttfurriɣ akkaki bla lemleḥ, parce que d aẓidan lleft. Kenwi, mačči d tatut i ttuɣ ur d awen-d-nniɣ ɣef lemleḥ, beṣṣeḥ nekk ur t-ttmelliḥeɣ ara imi ẓid. Wala ma lḥaǧa taẓidant ur tettuqim ara. I widen daɣen ssenɣaseɣ lemleḥ. Donc nekk ur suqimeɣ ara lemleḥ. Kenwi ma tebɣam lemleḥ, uqemt-as. Voilà, akka ki wakken ad yeḥmu. Mi yeḥma akka ki seksu. Ad s-rreɣ yerkul, ad t-ǧǧeɣ ad yismiḍ cwiṭ. Ad s-uqmeɣ zzit, mbeɛd ad t-dehneɣ. Atan tura dehneɣ-t, ɛemreɣ-awen taqedduḥt ad twalim. Waki tura d aqfal n lleft bu ferrawen, ixeddmen at zik, lqut n zik waki. Ifelfel iqerḥen daɣen ḥemmlen-t. S yiɣi, win i t-iḥemmlen s yiɣi, ad t-isew s yiɣi. Ma ulac, ad t-tetten akka weḥd-s. Ma teɛǧeb-iken la vidéo, serset-iyi-d les commentaires ddaw la vidéo. Ǧǧiɣ-ken di lehna d talwit, ar tufat. Tanemmirt-nwen.